Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Gedikpaşa'dan gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir Çınar amcamız var. Yaşlı Çınar, esnaf amcamız var. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hayırlı işler. Teşekkür ederim. Nasılsınız dayı? Çok şükür iyiyiz. Siz nasılsınız? Eyvallah. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Yayınlarımızı izliyorsun değil mi? Evet. Teşekkür ediyoruz. İzleyiciler arasında memleket neresi? Kayseri. Kayseri. Kayseri'nin neresi? Develi. Develi'ye, Kayseri Develi'ye selamlar, sevgiler gönderiyoruz. İsim soyisim dayı? Doğan Taş. Doğan Taş. Yaş kaç Doğan amca? 66. 66. Maşallah göstermiyorsun. Allah sağlık versin. Sağ ol, teşekkür ederim. Peki hala kaç çocuk var soralım? 2. Kız erkek. İkisi de kız. Maşallah Allah batlarını açık Evli. 2 etsin. de torunumuz var. Oo, kaç tane torun? 2. Oo, ne güzel ne güzel. Torun seviliyor değil mi? Çok. Eyvallah. Hanım nereli dayı? Hanım Adapazarlı. Adapazarlı. Yayınlarla soruyoruz. Hanımla tanışmanız nasıl oldu? Sevdalık mı yaptı? Senin zamanında var mıydı sevdalık? Yoksa görücü usulü mü? Kaçırdın mı hanımı? Nasıl evlendiniz? Vardı da ikisi de var. İkisi de vardı değil mi? Yani sevdalık vardı değil mi? Allah mutluluğunuzu daim etsin. sağ ol, Allah razı Peki olsun. hala Gedikpaşa'da ayakkabı malzemeleri satıyorsun. Evet, Kaç evet. yıldır burada bu işletmeyi? 41 yıldır. Maşallah 40 yıldır. İş yerimizin ismi ne? Doğan Ticaret. Doğan Ticaret ismini vermişsin değil mi? Ne güzel. Pekala. Burada çalışan elemanları var. Şurada. Evet, Müftü Ayvaz. Evet. Şöyle bir gel bakayım buraya. O da bizde Ha, emekli neyse. oldu. Evet öyle mi? Evet. O çalışıyor. Onu geçen yayını aldık. Nasıl? Memnun musun ondan? Çok. Ha? Gel bakayım. La, geçe buraya bakayım. Çabuk. Çabuk yayındasın. Seni bir tanıyalım bakalım. Benim adım Emre Fırat. Ne? Emre Fırat. Evra. Emre. Emre Fırat. Emre Fırat. Emre yaş kaç? Yaş 24. 24. Evli misin? Bekarım. Niye? Yani bekar kızlara duyurulur mu diyorsun? Mesela Evlenmek istiyorsun değil mi? isterim. Var mı sevdiğin pekala? Tanıdık yok ya abi. Neyse sevdalık yaptı. Artık zamanın geldi değil mi? Evet. Askerliği yaptın. Yaptım abi. İyi tamam. Sıra evlilikte. Evet. Kameraya bir yakışıklı el salla bakayım. Tamam. Bütün memlekette Malatyalılara, Ha, Malatya mı memleket? evet. Ha, Malatya. Malatyalılara çok severim. Dayı seviyor musun dayı? Severim ya. Çok seviyorum. Anlaşıyorsunuz değil mi? Dayı kızdırmıyorsunuz. Yok. Ama kızdırma dayı. Dayının değerini bil değil mi? Doğru da. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Neyse seni alalım oraya. Dayıyla bir sohbeti bitirelim. Müftü abini gönder. Seni şöyle alalım. Umut abini gönder bakayım. Evet dayı buradan pekala söylemek istediğin bir şey var mı? Bir mesajın var mı? Vallahi memleketimizde huzur, birlik, düzenlik, barış diliyorum. Evet. Hayırlı işler olsun. Ekonomimiz düzgün olsun. Evet, halimize şükür. Sizin maşallah müşteriniz boldur. Şükür, Biz de işimiz de alışveriş iyi. yapıyoruz. Yani böyle kişiliğinizde, efendiliğinizde, dürüstlüğünüzde. Önemli olan da o yani insanlık Tabii, yani tabii, değil mi? Yani böyle yıllardan beri sizden alışveriş yapıyoruz. Memnunuz. Siz de değerli, sevdiğimiz amcamızsın, dayımızsınız. Şu o şeyi bir çağır bakayım. Yayını bitirelim. 2 dakikaya gelsin. O da ekranda olsun. 2 dakikaya gel ekranda yayını bitireceğiz. Evet. Pekala hanımla böyle hiç kavganız gürültünüz oluyor mu? Yok hiç olmaz. Olmuyor mu? Baksınlar yapıyor. Hanımlar yaşlılar daha değerli oluyor değil mi? Evet, tabii. İnsan gençlikte biraz cahil mayal oluyor değil mi? Tabii, o çok. Evet cahil mayal oluyor dediğin gibi ama yaşlılıkta. Siz telefona bir bakın veyahut da Alo. bak. Şöyle gel. Aleykümselam. Dayı telefona bakıyor. Şu anda yayındasın biraz. Ya- dinlesin. Dayıyla beraber Ya ekranda. kardeşim gönderemedik, sizin bir aksilikler oldu. Evet. Dün malınız geldi, mal geri gitti. Çok yağmur yağdı. Malı indiremediler. Yağmurlu. Şimdi tekrar bugün bekliyoruz. Gelsin hemen göndereceğim kardeş. Ya kusura bakmayın ya. Aksilikler bir üst üste Dün geldi. çok yağmur yağdı. Dün. Doğru haklısın. Bugün inşallah şey Evet yapacağız. şöyle böyle Şimdi ben de adama bir şey diyemedim. Mal inse rezil olacak. Söylemek istiyorsun. Çok yağmur yağdı, anladın mı? Sen zaten böyle kışın da Bugün böyle inşallah sorun göndereceğim. Tamam. Hayır. Kışın normal. Kışın. Evet. De az önce söyledik. Dayı memnun musun? Memnun senden. Gerçekten. Yani ben de kendisini seviyorum. Yani esnaflığıyla, kişiliğiyle. Yani böyle işine sabit değil mi? Bunu daha önce yayına almıştık. Pekala buradan isminden bir daha zikret ismi. Müftü Ayvaz. Müftü Ayvaz. Değil mi? Ayvaz yani. Hep değişik.
Pekala son olarak buradan mesajlarınızı iletin. Yani, son olarak. Ben tüm Türkiye'ye selam söylüyorum. Ordu'ya. Ordu neresiydi? Ordu merkez. Merkeze. Dayı sen de son olarak son dileklerini buradan. Allah hayırlı işler, hayırlı günler, huzur, barış. Yani Bunları diliyoruz. çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler yayını nereden gerçekleştirdik? Tahtakale. Yok Gedikpaşa. Tahtakale. Beyazıt Gedikpaşa. Beyazıt ben karı. Tahtakale. Gelin ben değerli. Beyazıt Gedikpaşa'da. Ben de buraları Tahtakale diyorum. Herkes nedense. burayı bilmez. Evet, Beyazıt Gedikpaşa'dan gerçekleştirdik. Değerli Çınar dayımızla ve genç çalışkan ordularımızda güzel bir hoş sohbet oldu. Tüm Miraç TV izleyenlere kucak dolusu selamlar, sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle başka kişilerle görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler. Kamera bir yakışıklı sallayın şöyle yani.